A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie Bienh Fuc Orn zorqv yieqv dauh dauh mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ging-Sou se gengh longx haic, jaaix haic. Hnangv naaic mbuo aengx daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux Tin Deic Douh aengx borqv jienv wuov norm hnoi mingh oc. Ih norm hnoi mbuo daaih mangc taux zoux bun bieqc hnyouv nyei eix leiz se kungx Singx Lingh hnangv haih zoux bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv mbuo ganh haih hiuv Ging-Sou nyei mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh koi mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv lingh wuonh nyei zien leiz yiem naaic. Baulo caux Ko^lin^to Mienh gorngv, ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, orn ninh nyei hnyouv, maiv dungx bun ninh nzauh jiex jaax ziouc suei mi'aqv. Hnangv naaic yie tov meih mbuo bun ninh hiuv duqv meih mbuo corc hnamv ninh nyei. Weic naaiv yie cingx daaih fiev wuov deix fienx bun meih mbuo, oix seix meih mbuo mangc gaax meih mbuo yiem maanc sic muangx yie nyei waac fai. Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang da'cietv taux da'juov yiemc. Meih caux yie duqv hiuv nyei se gauh camv se yiem m'zing, m'normh fai gorn-baengx. Yiem naaiv Baulo gorngv mbuox mbuo, maaih nyungc baav dongh m'zing mangc maiv buatc nyei, m'normh maiv haiz jiex nyei, maaih nyungc baav dongh meih maiv haih bieqc hnyouv nyei, mbuo hnangv haaix nor haih zipv duqv? Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh